Чӑваш наци музейӗнче иртнӗ ҫавра сӗтелте влаҫра тӑрӑшакансемпе чӑвашсене пӗрлештерекен юхӑмсен пӗрлехи ӗҫӗ пирки калаҫрӗҫ. Иртнӗ ҫул вӗҫӗнче республикӑра чӑваш культурипе чӗлхине аталантарассипе ятарлӑ программа йышӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн нумай ӗҫ тума та ӗлкӗрнӗ. Чӑвашла ҫӗнӗ кӗнекесем пичетленеҫҫӗ. Пӗлтӗр пӗрремӗш хут чӑваш тӗррин кунне паллӑ турӗҫ. Кӑҫал тата шкулта вӗренмелли чӑваш чӗлхипе литературин ҫӗнӗ кӗнекине пичетлеме палӑртаҫҫӗ. Тӑван чӗлхепе мультимедийлӑ материалсем хатӗрлеҫҫӗ. Апла пулин те ку ҫителӗксӗр. Чӑваш чӗлхипе культурине сарассипе халӑх пӗрлешӗвӗсен те ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗ Олег Николаев. 2000-мӗш ҫулсенче Раҫҫей Федерацинче саккунсем пӗртак ылмашӑнчӗҫ. Ҫав саккунсем тӑрӑх пирӗн паян наци ыйтӑвӗсене пӑртак урӑхларах йӗркелемелле. Паянхи кун Раҫҫей Федераци Президенчӗ ҫумӗнче наци ыйтӑвӗпе ӗҫлекен совет пур. Вот ҫав совет да ӗнтӗ камсем кӗреҫ? Ҫав совета федеральнӑй культура автономийӗн представителӗсем кӗреҫ. Вот, а пирӗн наци конгресӗ вот, 90-мӗш ҫултанпа ӗҫлесе пыракан ҫав ыйтусемпе ӗҫлесе пыракан организаци ҫак ыйтуран аякра пулать. Ҫавӑнпа та ман шутпа ҫак пирӗн ӗҫе ытларах пӗрлештерсе вот ҫак ӗҫе ытларах пӗр майлӑ йӗркелесе пырса вот пурнӑҫа кӗртсе пымалла. Вара ман шутпа пирӗн наци ыйтӑвӗсем те татах та ытларах аталанса пырӗҫ. Халӑх пӗрлешӗвӗсен ҫӗршывӑн ытти регионти чӑвашӗсемпе те ытларах ҫыхӑну тытмаллине каларӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.